Durante loron rua iha enklave Oekusi, kroser 80 resin entuziazmu lori harame komunidade no bainaka sira ne'ebé fó tempu ba komemorasaun 500 anos portugés tama iha Timor-Leste no proklamasaun independénsia 28 de novembro ba dala 40. Prezidente Federasaun Motorsiklizmu, Helder Vieira, iha nia entrevista hateten, iha juventude Oekusi oan balu ne'ebé talentu di'ak ba motocross hodi prepara ba futuru. Ida-ne'e primeira vez FNC, Federasaun Motorsiklizmu, mai halo cross iha Oekusi, istória ida ba Oekusi oan sira. Ami mós halibur ona crosser Oekusi oan na'in hira iha ne'e. Ba futuru sira, ba tinan oin, ita espera katak sei mosu crosser barak iha Oekusi ida-ne'e. Iha fatin hanesan, reprezentante ekipa Bedford esplika katak eventu motocross iha enklave Oekusi la'ós atu buka manán ka lakon, maibé atu anima komunidade sira iha loron istóriku ne'e. Iha kolega barak ne'ebé maka ladún satisfás ho prémiu ne'ebé iha, maibé ida-ne'e buat ne'ebé mak normál ida. Ita la'ós halai ba iha ne'ebá tanba atu buka prémiu ne'ebé mak boot, maibé tanba ida-ne'e ita-nia hakarak, ita-nia gostu ne'ebé mak, ka sponsor ne'ebé mak lori ami tim ba iha ne'ebá, la'ós dehan katak ami buka osan, osan iha parte seluk. Ita hakarak mós anima ita-nia komunidade, mak ita lori ita-nia tim sira-ne'e ba iha Oekusi para atu tuir eventu ida-ne'e. Agradese tebes ba komunidade Oekusi ne'ebé maka sira-nia apoiu, sira-nia kolaborasaun durante. Federasaun Motorsiklizmu hato'o agradesimentu ba Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu ne'ebé fó apoiu orsamentu 25 mil dólares amerikanu ba eventu motocross, no agradese ba ZEESM ne'ebé oferese fatin iha enklave Oekusi hodi realiza atividades ne'e. Johnny Vitoriano, Martinho Batista hato'o reportajen.